Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Урок тума та, кӗнеке вулама та юрать. Шупашкарти 59-мӗш шкулти кафене Алена Аршинова хак пачӗ. 2017 ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кун пирки калакан хушӑва алӑ пуснӑ. Авариллӗ ҫуртран куҫарма хушма укҫа. Министрсен кабинечӗ кӑҫалхи бюджета улшӑнусем кӗртме сӗнет. Туризм ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртмелле. Халӑха авариллӗ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарма республика хыснинчен муниципалитетсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Ку тата ытти ыйтусене министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. 2016 ҫулхи республика бюджечӗн саккунне улшӑнусем кӗртмелле. Авариллӗ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш тапхӑрӗсене пурнӑҫлама хушма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен ытларах пайне Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулине парӗҫ. Михаил Игнатьев муниципалитетсен укҫа-тенке вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле терӗ. Ку программӑпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннисене куҫса пӗтмелле. Экономика аталанӑвӗн министерствин харпӑрлӑхӗнчи апат-ҫимӗҫӗн санитарипе технологи лабораторине хупма йышӑннӑ. Кун пирки паян министр ҫумӗ Виталий Емельянов пӗлтерчӗ. Малтанах ҫак лабораторие пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫ кӑларасран, обществӑллӑ апатлану вырӑнӗсенче йӗркене пӑсасран асӑрхаттарас, тӗрӗслесе тӑрас тӗллевпе йӗркеленӗ. Вӑл пурӑнмалли ҫуртра вырнаҫнӑ. Анчах та саккуна улшӑнусем кӗртнӗрен пурӑнмалли ҫуртри лабораторисенче микробиологи тӗпчевӗ ирттерме чарнӑ. Ҫавӑнпа та бюджет учрежденине лицензисӗр хӑварнӑ пулнӑ. Унтан вара кунта лавккари тата апатлану вырӑнӗсенчи апат-ҫимӗҫ хакне тишкернӗ. Халӗ вара Экономика аталанӑвӗн министерствин харпӑрлӑхӗнчи апат-ҫимӗҫӗн санитарипе технологи лабораторийӗ вырӑнне Чӑваш Енри промышленноҫпа инвестицисене аталантаракан фонд йӗркелеме йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, лабораторире тӑрӑшнӑ ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсӗр хӑвармалла мар. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫӗнӗ фондра ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта, унчченхипе танлаштарсан, 58 тенкӗ чакса вӑтамран 8376 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫуллахипе танлаштарсан кӗркунне пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла йӳнелнӗ. Унпа пӗрле ҫӗрулми тата сӗт-ҫу продукцийӗн хакӗ кӑшт хӑпарнӑ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли хисеп те ӳснӗ. 2017 ҫул Чӑваш Енре Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Ҫакнашкал сӗнӳпе республика Пуҫлӑхӗ патне амӑшсен тата ашшӗсен канашӗсем тухнине тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче ирттерекен ларура каланӑччӗ. Михаил Игнатьев ҫакна ырларӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва аслисене ытларах хисеплеме, ашшӗпе амӑш статусне ӳстерме пулӑшать тесе пӗлтерчӗ. Кун пирки калакан указа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫемье малта пымалла, ҫемьене упраса пымалла. Аслисенчен ҫамрӑксене мӗнле йӑл-йӗрсем пулнӑ пирӗн парса пымалла тесе. И ҫавӑнпа ку указ каласан хӑй вӑхӑтӗнче питӗ ӑс-тӑнлӑ указ и республикӑна та, Раҫҫей ҫӗршывне те малалла аталанса пыма пулӑшӗ. Аттепе аннен чысне упрамалла, пуласлӑха вӗрентмелле аттепе анне пулмашкӑн мӗн чул пирӗн нумай тӗреклӗ ҫемьесем, ҫавӑн чул вӑйлӑ пулать пирӗн ҫӗршыв. Ҫемьесем арканӑвӗ чакса пынипе эпир Приволжский округра иккӗмӗш вырӑнта, если Раҫҫей ҫӗршывӗпе илсессӗн саккӑрмӗш вырӑнта. Ку савӑнтарать, ҫак япаласене те пирӗн малалла тата хытӑрах ӗҫлесе пымашкӑн ҫак указ пире пулӑшӗ. Килес ҫулсенче Чӑваш Енре ятарлӑ медицина центрӗ хута ярасшӑн. Паян вара Шупашкарта онкодиспансер пысӑк утӑмсемпе аталанса пырать. Кунти ӗҫченсем хӑйсен пӗлӗвне кулленех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ҫакӑ сипленме килнисене шанчӑкпа сывлӑх парать. Республикӑри онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ хирурги центрӗ паянхи ыйтусене тивӗҫтерекен медицина учрежденийӗ. Кунта кӗрсен коридор тӑрӑх утма та, сипленме те кӑмӑллӑ. Диспансерӑн тӗп тухтӑрӗ Лидия Воропаева пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ корпуса пурӗ виҫӗ уйрӑм куҫарнӑ. Кунта гинекологи, вар-хырӑм тата кӑкӑрпа хырӑмлӑх чирӗсемпе кӗрешмелли уйрӑмсем пур. Унсӑр пуҫне операци ирттермелли ултӑ пӳлӗм. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ корпуса куҫнӑ хыҫҫӑн ӗҫ условийӗсем чылай лайӑхланнӑ. Ҫакна сипленекенсем те тӑтӑшах калаҫҫӗ-мӗн. Михаил Игнатьев диспансера хак панӑ май ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре ядерлӑ медицина центрӗ хута ярассине каларӗ. Ӑна ҫӗклесси пирки халӗ федераци службисемпе калаҫу пырать. 2017 ҫулта диспансер ҫумӗнче молекулярлӑ генетика лабораторийӗ уҫӑлӗ. Онкологи диспансерӗн специалисчӗсем пӗлӗвне кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе тӗнчери паллӑ онкологсемпе тӗл пулса семинарсем, уҫӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗпчев институчӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Мускав тата Руҫ патриархӗ Кирилл 70 ҫул тултарчӗ. Юбилейпа саламлакансен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархне Кирила саламлама пысӑк йыш Мускаври Ҫӑлавҫӑ Христос чиркӗвӗн чиркӳ соборӗсен залӗнче пуҫтарӑнчӗ. Вырӑс православи чиркӗвӗн ертӳҫине саламланӑ май Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн орденпа чысларӗ. Патриарх тӑрӑшнипе патшалӑхпа чиркӳ лайӑх хутшӑнса ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патриарха 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа маларах ҫыру янӑ. Унта вӑл халӑхсем хушшинчи тӑнӑҫлӑха упраса хӑварас, ҫынсене кӑмӑл-сипет енчен пуянлатассине, ҫемьесене ҫирӗплетессине, ачалӑха хӳтӗлессине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав тунӑ. Шупашкар сӑн-сӑпатне архитекторсем палӑртаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра унта та кунта нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Черетлӗ ҫурт «Спартак» стадионпа «Мегамолл» суту-илӳ центрӗсем хушшинче вырӑн тупасшӑн. Проекта хула строительствин канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Нумай хутлӑ ҫурт проектне халиччен пӗрре мар пӑхса тухнӑ. Асӑрхаттарусене шута илсе унта улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫӗнӗ проектпа килӗшӳллӗн юнашарах икӗ ҫурт вырӑн тупӗ. Вӗсем 19 тата 24 хутлӑ пулӗҫ. Кунтах автомашина парковки вырнаҫӗ. Ачасене аталанмалли центр пулассине те шута илнӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт сӑн-сӑпатне те улшӑнусем кӗртнӗ. Ӑна кантӑкран тума палӑртнӑ. «Спартак» стадионпа «Мегамолл» хушшинче вырӑн сахалтарах. Ҫавӑнпа та ҫурт проектне хула строительствин канашӗнче тепӗр хут тишкерме калаҫса татӑлчӗҫ. Инвалидсенчен прокуратурӑна куллен вун-вун ӳпкелешӳ килет. Пандуссем ҫителӗксӗррине, ҫуртсенчен урама тухса ҫӳреме май ҫуккине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Сусӑрсен ыйтӑвӗсене тата вӗсене татса памалли майсене паян прокуратура ӗҫченӗсен пӗрремӗш форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт, ача сачӗ, больница. Паян кирек мӗнле ҫурт тунӑ чухне те унта сусӑрсене кӗрсе тухма майсем туса параҫҫӗ. Кивӗ ҫуртсенче те ҫакӑн пек пулӑшу хатӗрӗсем вырнаҫтарма хистеҫҫӗ. Анчах тепӗр чухне ҫак ӗҫе сыввисем ҫиелтен ҫеҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Пандуспа кӳме хӑпараять-и, алӑка уҫаять-и вӑл, ҫак ыйту ҫуралмасть те тейӗн. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр ҫитменлӗхе пӗтерме ҫав тери ансат. Калӑпӑр, сусӑр ҫын алӑкран кӗреймест пулсан ятарлӑ тӳме вырнаҫтарма май пур. Ун ҫине пусса пулӑшу чӗнсе илме пулать. Чӑн та, республика прокурорӗ Сергей Легостаев юлашки вӑхӑтра ку енӗпе лару-тӑру самай лайӑхланнине палӑртрӗ. Шкулсемпе ача сачӗсене кӗрсе тухма май туса панинпе танах япӑх куракансем е илекенсем валли вӗрентӳ хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Инвалид ачасене пулӑшасси пирӗншӗн, прокуратура ӗҫченӗсемшӗн тӗп тӗллев. Ачасен прависене вӗрентӳ, медицина, социаллӑ сферисенче пурнӑҫласа пынине эпир яланах тӗрӗслетпӗр. Япӑх илтекен, япӑх куракан, куҫса ҫӳрекен ачасем валли ятарлӑ шкулсем тата ача сачӗсем республикӑра пирӗн пур. Юлашки вӑхӑтра ахаль шкулсенче инвалид ачасене вӗрентес енӗпе специальный условисем тӑваҫҫӗ. Шупашкарта кӳмепе ҫӳрекенсене кӗме май паракан троллейбуссемпе автобуссем пур. Вӗсем кулленхи рейспа ҫӳреҫҫӗ. Ирӗк организацийӗн ертӳҫи Павел Никитин мероприятисем ирттернӗ чухне ҫак транспортпа усӑ курма май ҫук-ши тесе ыйтрӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ку уйрӑм ҫын транспорчӗ пулнине палӑртрӗҫ. Анчах вӗсемпе килӗшӳ ҫырса ку ыйтӑва татса пама май пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Паян Атӑл ҫинче каллех пулӑҫсемпе инкек сиксе тухнӑ. Виҫӗ ҫынна пӑр илсе кайма пуҫланӑ. Муркаш районӗнчи Шомик ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ ку. Телее, ҫак вӑхӑтра ҫӑлавҫӑсем ҫывӑхра вӗрентӳ ирттернӗ. Ҫавӑнпа та вырӑна кӗске вӑхӑтра ҫитсе пулӑҫсене пулӑшма май килнӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ тепӗр хут юханшыв хӗрринче асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Ҫакӑн пек тӗслӗх канмалли кунсенче ҫеҫ пулнӑччӗ. Пӑр хальлӗхе ҫӳхе, ун ҫине тухма тӑхтамалла. Мускавра ҫак кунсенче «Фокусе семья» журналистсен ӗҫӗсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Жюрисен ятарлӑ парне пирӗн телерадиокомпани хатӗрлекен «Большое сердце» кӑларӑм тивӗҫрӗ. Асӑннӑ ӑмӑртӑва йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене пулӑшакан фонд пуҫарнӑ. Конкурса пӗтӗмпе Раҫҫейри 69 регионтан 500 ӗҫ ярса панӑ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Ҫемьери лару-тӑрӑва пула, хӑйне евӗрлӗ ҫемье, йывӑррисен йывӑрлӑхӗсем тата ытти те. Вӑрнар районӗнчи Малти Ишек шкулӗ халӗ Праски Витти ячӗпе хисепленет. Ҫак пулӑма халалласа унта пысӑк уяв иртнӗ. Виталий Петрович ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Ачасемпе тӗл пулнӑ май вӑл хӑйӗн аталанӑвӗнче тӗнче курӑмӗнче тӑван ял тата амӑшӗ пысӑк витӗм кӳнине палӑртнӑ. Учительсемпе район ертӳҫисем Праски Витти кунти ачасемшӗн тӗслӗх пуласса шанаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫра ҫеҫ мар, искусствӑра та хӑйӗн ҫулне тупса унран пӑрӑнмасӑр утать. Паян художник картинисем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче упранаҫҫӗ. Тӑван шкулне те хӑйӗн ӗҫӗсене парнелерӗ ӳнерҫӗ. Кунта уроксем тума та, кӗнеке вулама та, юлташсемпе тӗл пулма та пулать. Ҫак вӑхӑтрах усӑллӑ та тутлӑ апатпа сӑйлантараҫҫӗ. 59-мӗш шкулти кафере час-часах хӑнасем пулаҫҫӗ. Унта Алена Аршинова та ҫитсе килчӗ. Пукансем вырӑнне кӑпӑш дивансем, сӗтелсем вырӑнне бар стойкисем. Дивансем хушшинче йывӑҫсем, стенасем ҫинче кӗнекесем вырӑн тупнӑ. Текех Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекенсем ахаль столовӑйра апатланмаҫҫӗ, халӗ вӗсен шкултах кафе пур. Кафе уҫӑлни апат улшӑннине пӗлтермест, ытти чухнехи пекех вӑл усӑллӑ та тутлӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ уявсем, тӗлпулусемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерме май пур кунта. Хӑтлӑ та ҫутӑ апатлану вырӑнне уҫас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Пуҫарӑва ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те ырланӑ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнӑ. Палӑртма кӑмӑллӑ, проекта малалла тӑсма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче шкулти кафесен шучӗ татах та ӳсмелле. Шупашкарти 59-мӗш шкул ыттисенчен кафепе ҫеҫ уйрӑлса тӑмасть. Кунта ҫӗнӗ йышши технологисене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Уроксен расписанине акӑ электронлӑ доска ҫине куҫарнӑ. Тӑхтав вӑхӑтне те ачасем ахаль ирттермеҫҫӗ. Коридорта чупса ҫӳрес вырӑнне интерактивлӑ панель умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уроксенче мӗн вӗреннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Алена Аршинова 59-мӗш шкул ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.